Jakech kejsik zaciōngoł. A mie sie sam terozki spōmnioł cufal za moich niy tak downych młodych lŏt. Wiycie, chopy we moich latach, tak miyndzy 60 a 70 lŏt stare nojczyńści, zaobyć we szynku przi ladze biru napoczynajōm godać, ôsprawiać, ôsprawiać ô warzyniu. Ja, ja, jŏ terozki je miyndzy chopami i to niy ino tymi zwiekowanymi we mōdzie. Kej już same wysłepiōm pora lagōw biru i ku tymu jeszcze sznuknōm pora sznapsōw, napoczyno sie chwolba, jake to ś nich sōm tyż kuchorze, na miara takich masterszefōw, takich jak Jamie Oliver, Gordon Ramsay abo chociaż Karol Okrasa. Ô Gesslerce sam niy byda spōminoł, bo tego flapsu pomelanego ze kudłami, co warzi ta spaśno kucharyjŏ ôd tych rewolucyjōw, to bych na isto do gymby niy wziōn. Kejsik, możno to byli jeszcze jakeś 20 kilo młodsze, my wszyjske, to jeszcze moc ôsprawiali ô babach. Ô tym, wiela i jake we młodych latach zarachowali, abo ônym sie zdało, co zarachowali, i asyli sie wiela, to tyż kożdy z nich poradziōł we tych młodych latach wysłepać gorzoły. Jo, jo, to jeszcze 2, 3 lata tymu nazŏd poradziōł wyduldać 6 cyntli za rajōm, a krōm biru ku tymu. Asi sie ruby Leo Gwoździŏrz, tak ô gorzole godajōm, a strōnōm, kerymu sie ciyngym tyn nasz wszechświat ôszerzŏ. Ja, ja, pamiyntōm, jakeś 4 lata tymu nazŏd przi Sylwestrze wysłepoł sztyry sznapsy i prasknōłeś na zol jak bela sztofu na Arbeitanzug. Krōtko fasnōł godka rubego Leoka Hanzlik, szoferōw. Zaś jedyn ze naszych kamratōw, Maniuś Ukrainiec, mŏ zawdy na isto mocka roztōmajtych geszichtōw do ôpedzynio, prŏwdziwych abo do ôstatka lipnych bajerōw. No ale hnet blank niy godoł ô babach. Możebne, że to skuli tego, co jego babeczka robi za masaża, a kejby sie tak czegoś ô inkszych babach dowiedziała, to by mu ôna te jego basisko pitwokym pochlastała. Ale rōz cosik spōmnioł, cosik tam napocznōł bez swekōw ôsprawiać, tela, co wszysko mu sie pometlało. Wszysko pometloł mu ku tymu Ejduś, kery te ônego ôsprŏwki usłyszoł i tak ci to skwitowoł. Maniuś, dej pozōr ze tymi twojimi kwolbami ô zolyckach do inkszych babōw, bo ci zarozki przipōmna, jakeś to kejsik po gorzole przed jednōm murzinkōm pitnōł, śmiatołeś, choby dziobła uwidzioł. Cołke twoje kamractwo miało do galot najscać przi tyj przileżytości. No i jakosik ta cołko ci godka po tym sztychu napoczła chrōmać, splotać i coby niy było jak jakisik haje, joch napocznōł ôsprawiać moja geszichta po tym, jakech wrōz ôbsztalowoł kolejno laga gorzoły i biru. Wiycie, chopy, mie ci sie przitrefiył kejsik taki cufal. Jakesik 20 lŏt tymu nazŏd poszołech, jak to miołech we zwyku, do jednego katowskigo kafeju Europa, kaj zawdy po połedniu grała muzyka i szło kożdy dziyń jakosik cudzo frela, no niy ino frela, ale baba samotno abo i wydano, przigodać i do ôstatka zbałamōncić. Blank trzyźby zicnōłech przi tyszu wele ôkna i po lekusiu napoczōłech kukać, ôbzierać sie naôbkoło, no chciołech ôbadać, jake tyż to dziołchy przikulwitali sie dzisiej do tego kafeju na tańcowanie. Za tela niy było co ôglōndać, ino żech przifilowoł jedna tako po blisku muzyki. Wyglōndała mi ôna na tako jakisik ci niy za srogo, no bardzij maluśko, kurduplowato, wysztafirowano, no ale ci była jak ficy-wert we Boże Ciało. We daklach miała ci ôna srogachne ôringle, bardzij takigo trumpetyngoldu, wyblanszowano na fest, a na fresie miała ci ôna pucu tela, co szłoby nim ôbciepać, zapucować cołki sztok tyj chałupy, we kerym była ta cołko Europa. Ku tymu, jak mi sie zdało, była ci ôna jeszcze ryżawo, no choby pościano słōma, a włosy miała ci rozkocimbane, jak to terozki je we mōdzie. Zdała mi sie tyż niy tako blank młodo. Przyszoł ôber, ôbsztalowołech piyrszy lampus kōniaku, szluchnōłech i kukōm dalszy po wszyjskich naôbkoło. Wleźli dwie starucne mamzele, jedyn świdraty karlus. A ta frela wele tyj muzyki tyż chyba była deczko świdrato. Przi jednym tiszu trzech chopa i dwie ino baby, niy było na co gowy zawrocać. Deczko dalszy jedna gryfnisto frela i trzech zramolałych knakrōw, pewnikym pitli ze roboty z tōm frelōm i zdało sie ônym, co Pōnbōczka za szłapy ôbłopili. No i yntlich muzyka napoczła grać, take kōncki do tańcowaniŏ. Jŏch ôbsztalowoł se tyn lampus, wartko go wysłepołech i wiycie, ta baba wele tyj muzyki zdała mi sie niy tako już zaś staro. Dziywka to możno już niy była, ale werciło sie jeszcze rōz na niã kuknōńć. Ôbsztalowołech jeszcze jedyn lampus, wysłepołech go na eks, przifilowałech ta corozki modszo frelka kole tyj muzyki, lica ci ôna miała take czerstwe, włosy aże do pōłżytkōw, a ze dekoletym wyglōndali blank sztramse cyculki. Jeszcze u jednym kōniaku lampus kōniaku, jeszcze jedyn na eks. No, blank szykownisto ta frela wele tyj muzyki. Tako blōndina, choby Claudia Schiffer abo Pamela Anderson, tela co deczko ôd nich modszo. Niy strzimołech, wysłepołech jeszcze dwa lampusy kōniaku i już takim ôstrym weźrokym filuja po tym restorancie, zmustrowołech wszyjske baby i ta wele muzyki, jake ôna miała gryfne, goldowe, brylantowe zausznicki, zdała mi sie genau na dzisiejszy wieczōr. Szluknōłech ôsmy lampus kōniaku, jeszcze jedyn i ida napytać jōm do tańcowaniŏ. Ludzie, ôna stanōła, te szłapy dugaśne aż do ziymi, no Naomi Campbell, tańcujymy, tańcujymy i tak po pŏru kōnckach szluknōłech jeszcze jedyn z niōm lampus kōniaku, wylandowali my ci u nich we chałupie. Dalszy wōm niy byda ôsprawiōł dokōmyntnie, styknie co rzykna, iżech sie ôcuciōł blank ô rozwidnioku, no, możno kole 12 we połednie, we skiełtanych chadrach, na prykolu tyj rubyj, świdratyj, ryżyj, wysztafirowanyj jak ficywyrt w Boże Ciało i wyblanszowanyj krapiki, wtoryj gibis leżoł jeszcze na nachtiszu. Ludzie, a mie już za pierōnym starego piyrwyj tuplikowoł mōj starzik Józef. Ojgyn, dej se pozōr, na świecie niy ma żadnych, niy ma brzidnych, szpatnych babōw. Moge być ino za knap ze gorzołōw. Ojgyn z Pniokōw.